Assalamualaikum and hello guys, welcome to my channel. Bringing to you guys some information about the world of football, apa yang tengah terjadi dekat dunia bola sepak sekarang ni. So kita sekarang nak bincang tentang satu topik yang hangat dikatakan dekat football Twitter all around the globe lah. Basically is the topic of European Super League. So apa sebenarnya European Super League ni? European Super League ni kalau kita translate, dia jadi Liga Super Eropah. Game Liga yang mengandungi tim-tim super dari Eropah. So siapa super teams ni? Super teams ni ada 12. So 6 dari Premier League, 3 dari La Liga dan 3 dari Serie A Italy. So 6 tim Premier League ni tim yang kita biasa dengar, the top 6 teams lah. Manchester United, Arsenal, Chelsea, Liverpool, Spurs dengan Man City. 3 tim dari La Liga tu pula adalah Atletico Madrid, Barcelona dan Real Madrid, dan 3 tim dari Serie A adalah Juventus, Inter Milan dan juga AC Milan. Apa perbezaan liga ni dengan Champions League? Sebab basically sama je. Liga dari tim dari Liga Inggeris lawan tim dari Liga Eropah lain, dan juga tim dari Liga Eropah melawan against each other. So apa yang membezakan Liga European Super League ni dari Champions League adalah sebenarnya dia tak ada governing body. So Champions League dan Europa League adalah under UEFA, iaitu European punya football governing body. Kalau di independent, siapa yang govern liga ni? So liga ni dia akan digovern oleh chairman of this 12 founder club. So 12 founder clubs yang aku katakan tadi, 6 dari Premier League, 3 dari La Liga dan 3 dari Serie A. Diorang punya chairman akan jadi the chairman of this liga. So dalam website dia kita boleh tengok chairman dia adalah Florentino Perez dari Real Madrid, vice chairman dia pula adalah Joel Glazer dari MU, dan lagi seorang dari Juventus. Kita move on to the format pula. So format liga ni dia akan ada 20 tim. So tadi aku mention 12 tim. So daripada 12 tim ni dia ada lagi 3 founder teams yang masih belum announce. Okay, so semua 15 tim yang dipanggil founder teams ni, 12 campur 3 tadi, mereka akan sentiasa ada dalam liga ni. Tak ada relegation, tak ada promotion, tanpa mengira diorang punya performance dalam domestic league. So kalau katakan MU tak perform Premier League pun, diorang still boleh main dalam Liga Super Eropah ni. Dan juga so kira dalam 15 ni akan ada lagi 5 tim yang akan qualify. So 15 campur 5 jadi 20. So dalam 20 tim ni dia akan dibahagikan kepada 2 grup iaitu satu grup 10 dan lagi satu grup 10. 8 top tim dari setiap grup akan move on to the next stage knockout, akan main macam Champions League biasalah, 2 leg, dan juga bila final 1 leg neutral venue. So sekarang kita move on, kenapa diorang buat macam ni. So sekarang kita pun tahu ada pandemic COVID-19. Most of the clubs they are suffering financially because cost nak menjalankan satu game itu bukan murah. Nak kena bayar, nak kena maintain stadium, ada team bus, team hotel and all that lah. So kira ada hidden cost. Okay, yang kita sebagai fans, kita pun kadang-kadang pun tak perasan benda-benda ni. So apa yang menjadi isunya adalah kepada peminat-peminat bola sepak adalah sebab liga ni tak ada competition. So basically macam aku cakap tadi, ke-15 tim founder ni, mereka akan sentiasa berada dalam liga tanpa ada apa-apa qualification yang perlu. So walaupun diorang relegated dari Premier League, relegated dari Serie A, relegated dari La Liga pun, diorang still boleh main. Dan juga so kira dia membuang excitement bila kita tengok tim macam West Ham, tim macam Atalanta tahun lepas yang masuk ke Champions League dan perform quite well. Kita tengok tim macam Leipzig di Jerman yang naik sampai mereka dapat masuk Champions League, dan juga produce players macam Timo Werner apa semua tu. Itu menjadi isu kepada most coaches and players and fans macam kita lah. Bila kita tengok Pep Guardiola dalam press conference dia pun cakap dia dalam football untuk menang, dan juga dia nak competition. So bila liga macam ni yang kita akan sentiasa stay, mana ada competition, dan juga akan sentiasa bermain je dalam liga ni. Isu lagi satu pasal liga ni bagi aku adalah ini adalah betul-betul move dari elitist club
So bila kita tengok 12 super club ni, apa yang diorang ada persamaan? Ada yang tak menang trofi since for the past 20 years, ada yang tak menang apa-apa trofi in the recent years, ada yang last Champions League was 2008 MU contohnya kan. And not really playing well. Contohnya macam Spurs, they are not really performing in the Premier League pun. Okay. So bila kita tengok ni adalah sangat-sangat move yang sangat-sangat elitis lah. Kalau betul-betul ni adalah European Super League, Super League, kenapa tim tradisional macam Ajax Amsterdam tak ada, FC Porto tak ada, Benfica tak ada, Bayern Munich tak ada, Dortmund tak ada, PSG tak ada. Dan kita kalau boleh kita nak tengok kalau betul-betul Super League, kita nak tengok tim-tim ni yang berlawan sebenarnya. Kita tak nak bukanlah kita tak nak tengok MU ke apa, tapi ni adalah tim yang kita boleh panggil sebagai super team lah kalau betul-betul super. So dekat situ kita boleh nampak sebenarnya ini adalah move untuk owner-owner ni dapat duit lebih, dan supaya mereka dapat control all the commercial rights, game punya rights, supaya mereka tak payah berkongsi dah duit TV ni dengan UEFA, dengan Premier League ke. Okay, cakap pasal duit TV ni, salah satu sebab kenapa mereka ingin buat this breakaway league dari Champions League adalah kita pun tahu UEFA dengan FIFA diorang agak corrupted, even Premier League pun. Contohnya UEFA, banyak klub komplain diorang tak transparent dengan duit TV yang diorang dapat. So memang klub dapat percentage, tapi itu pun sebenarnya tak cukup lah untuk owner-owner ni, sebab because this owner, they run the clubs as business. Itu yang ada baiknya, ada buruknya, tapi yang tu kita akan discuss dalam video lain. Okay, so salah satu lagi isu yang bila saya dengar macam pandit macam Gary Neville dan Jamie Carragher bercakap adalah isu voting rights. Okay, so untuk klub-klub top 6 di Premier League ni, dalam Premier League voting quota adalah 14 dan 6. Okay, diorang ada 20 tim. So katakan kalau Premier League usulkan sesuatu, kalau 14 setuju dan 6 tak setuju, Premier League akan go ahead with that. So this 6 top 6 ni, mereka adalah klub yang kaya dalam Premier League, dan juga diorang punya group sendirilah, group elitis ni. So basically apa yang diorang rasa is that dalam Premier League diorang punya suara masih sama dengan klub yang baru promoted. Katakan macam contoh Sheffield United, katakan kalau mereka mahu mengundi something, diorang punya suara sama, diorang mahukan suara yang lebih lah basically, sebab diorang so called top 6 club dan juga membawa lebih revenue kepada Premier League, which in some way is true, but because disebabkan ini adalah cara Premier League dari zaman Football League lagi sebelum Premier League, the voting rights ni, jadinya mereka harus hormatlah tradisi itu yang memang dah ada dekat England kan, dan itu yang membuatkan Liga Premier League very competitive sebenarnya. Dan kita pun di Malaysia, kita sangat enjoy tengok Premier League ni. Even tim kecil pun kadang-kadang kita enjoy tengok, sebab dalam Premier League ni siapa-siapa je boleh kalahkan siapa-siapa. Season ni kita dah tengok Aston Villa menang lawan Liverpool 7-2, Leeds kalahkan Man City 2-1, Spurs menang lawan MU 6-1 dekat Old Trafford. So this excitement kita tak dapat sebenarnya dari liga lain. Dan juga kalau ada point aku seterusnya adalah, jika benda ni betul, kenapa benda ni orang oppose, is that because this is a European Super League, dia no longer localized. Ada yang samakan ni dengan Breakaway League tahun 92 bila Premier League ditubuhkan. Dari segi Breakaway League memang sama, tapi secara formatnya lain, sebab Premier League diorang masih mengekalkan locality. So maksudnya Liverpool still duduk dekat Liverpool, Manchester United dan Man City still dekat Manchester, klub-klub London still dekat London, mereka tak mengubah apa-apa pun. Dan juga the rivalry tu still ada, the rivalry between MU dengan Man City, the rivalry between MU dengan Leeds, the rivalry between Liverpool dengan Everton, yang klub memang betul-betul dekat kan. Benda tu masih ada. So katakanlah kalau Super League ni jadi, dan memang sekarang
time aku recording ni memang kita tahu benda tu 90% takkan jadi. Kenapa? Kejap lagi aku explain. So kita takkan tiap-tiap minggu nak tengok Manchester United Inter Milan, Manchester United AC Milan. Benda tu is more fun as a one-off occasion. Kau nak benda tu jadi your goal. Kita tengok tahun ni West Ham, diorang boleh dapat top 4, ada possibility. So the prospect of West Ham lawan Barcelona tahun depan, if they make it to the Champions League, is something that we as football fans, we look forward to that lah. Kita nak tengok macam mana David Moyes ni, dia line up team dia lawan Barcelona, or maybe Bayern Munich in that case, a team that is more superior contohnya. Okay, so mungkin ada yang tertanya kenapa kelab macam Dortmund, kelab macam Bayern Munich tak ada. Basically untuk Liga Jerman, mereka ada this 50+1 rule. So 50+1 rule ni maksudnya 51% of club tu punya share have to be fan owned. So maksudnya peminat-peminat Bayern Munich yang berasal dari Munich dan juga peminat-peminat Borussia Dortmund, mereka boleh own share of the club. So maksudnya 51% ni still owned by the fans lah. Sebab tu dulu ada issue around the ownership of Red Bull Leipzig bila Red Bull take over club Leipzig tu. So apa update dia hari ni as of 21 hari bulan April ni? So as of hari ni kita boleh nampak memang semua manager seperti Jurgen Klopp, Pep Guardiola, mereka dah keluar dan bercakap terang di press conference mereka yang diorang pun tak tahu apa-apa, memang owner yang decide dan diorang pun tak ada say dalam ni. Dan juga for the past few hours, saya record ni lepas sahur pukul 5.40 pagi. So for the past few hours kita dah nampak player Liverpool dah keluar dengan statement mereka tak setuju dan mereka tak nak. Marcus Rashford dah post foto on football is for the fans. Kita dah nampak all these players get together. Kita juga dah nampak Man City sebenarnya diorang dah start withdrawing. I think Chelsea is also withdrawing, and I think bila dua klub ni dah start withdraw, klub-klub lain pun akan berlumba untuk withdraw lah. Dan aku pasti diorang tak nak jadi yang last untuk withdraw sebenarnya. Bila kita jadi last untuk withdraw tak nice lah. So itu saja untuk sesiapa yang confused pasal Super League ni. Basically antara, kalau kita nak cakap pasal kebaikan, aku rasa kebaikan dia adalah more pada commercial. It's not really for us fans. Kita tak akan dapat enjoy game macam kita enjoy game dulu, sebab dah tak ada, macam aku cakap tadi, tak ada local rivalry. There's nothing to play for. There's no European qualification, tak ada relegation, tak ada promotion. Aku sebenarnya as a fan for Man United, kalau aku lebih rela tengok MU relegated daripada kita bermain dekat liga yang kita tak boleh nak promote atau relegate. Sampai macam tu lah. So sekarang ni I'm sure akan ada punishment pada owner-owner ni for coming up with this proposal and also moving forward with this proposal. Dan aku harap it's a punishment that is hard enough untuk diorang dan juga will hurt their pocket lah, because they have been hurting us as fans sebenarnya bila diorang buat statement macam tu, dan juga bila mereka mengeluarkan usul-usul macam tu lah tanpa mengira apa yang kita rasa. Contohnya macam Florentino Perez kata the game have to be shorter because 16 to 24 year old fans are not enjoying. Mana dia dapat stats macam tu? Dan kenapa 16 to 24 year old ni tak enjoy full game? Adakah in general memang attention span kita dah pendek? So yang tu pun saya tak tahulah. So itu saja untuk episod hari ni. Kalau anda suka, klik like, let me know in the comments down below what you think, and how happy you are now that this thing is off basically. So I'll see you on another video.